Abantwana bakaThixo bonke abakhona endlini kaThixo, make sizishayele izandla, abantwana bakaThixo. Oh, hallelujah. Haleluya. Oh, Jesus. Haleluya. Hallelujah. Sixolise nje, siyabona khona abazali abagqiba kungena. Haleluya. Kodwa bayifumene pha xa iya ngasekupheleni. Haleluya. Haleluya. Lo nto izakwenza kuba ngomso baphinde babe khona. Ngobona bathi ngomso sikhona. Ay, Uzakwaziwa. ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Haleluya. Aha. Haleluya. Haleluya. Sibulise kakhulu kootata abakhona bezoxhasa inkomfa yomama. Haleluya. Besuka kude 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 kude, bathe siyaya siyosupporta le conference yomama. Malibonke igama lenkosi. Basuka kude otsona kwapha nalapha. Malibonke igama lenkosi. Eastern Cape akukho apha nalapha. Malibonke igama lenkosi. Estranti akukho apha nalapha. Haleluya. Haleluya. Hayi, sikhona inhloko zamakhaya. Zithe mazobeka indlebe. Haleluya. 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 Oh, Jesus. Siyabulela, abantwana bakaThixo. Ndizomemezela. Sirayela kaqedwa. Sirayela kaqedwa. Usirayela kaqedwa. Ndizomemezela. Sirayela kaqedwa. Sirayela kaqedwa. Ndizomemezela. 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 Sirayela kaqedwa. Hallelujah. Hallelujah. Olusuku abantu ngapha today. Kanti bazodlala apha. Suka abantu ngapha. Hallelujah. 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 Size conference bazalwane. Mfundisi, sizayihlala le tata uMakhumbula, le conference yomama. Sayizizwa, sayizimasa. Amen. Uthi umama Makhumbula bazawufumana nootata apha. Nganisincede ngasenze lo. Hallelujah. Yebo okay. Hallelujah. Omama, hallelujah. Themba semnyama inkomo yami. Oh, yes, Jesus. Oh, hallelujah. Okay. Hallelujah. Okay, ndiyaya le conference. Mama bangatsibi ilayini kodwa basincede. Oh, Jesus. Haleluya. Senekhona induku ezifakwe emgqubeni. Induku ezifakwe emgqubeni. Haleluya. Wona mama umhlane bayayisayiza behleli pha. Bathi yasakuthi. Umama usibuya phana baba save energy. Bathi yasangomso. Zime emadolweni zithi onomark. Haleluya. Haleluya. Siyabulela bazalwane. Funeka bembande endlini kaThixo. Uthi mama wakhuphula akho nto singayenza singenathando. Haleluya. Kufuneka uthando kube yinto yethu ephila ngaphakathi. Kuze sibe nejoy. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Hayi bazalwane ndizele nje izaziso apha. Ngomso asikho apha the whole day. Amen. Baninzi abazalwane abangekhoyo apha abaza kwakhona. Ibaba ngaba khona sizawungena kanjani apha? Malibonge igama lenkosi. Now silifumene ke iholo elikhulu kakhulu apha eDriftsands. Amen. Ngomso sikhonzela khona imini yonke. Malibonge igama lenkosi. Sine services ezintathu. Malibonge igama lenkosi. Iyoqala iyaqala ngo-10. Asifiki ngo-10. Iyathina abazala? Amen. Iyaqala ngo-10. Sizama abazalwana bakaThixo njengoba zisithi izintathu zibe khona zontathu. Malibonge igama lenkosi. Yabelwe iservice nganye i-3 hours, 3 hours, 3 hours so that sibe khona zonke. Malibonge igama lenkosi. Sizobacela ke MC bethu basebenzisane nexesha. Bambonile umama Gobhulu uqhube kakuhle exesheni. Amen. Nje ngo-7 kuyashunyayelwa, ngo-7 kwashunyayelwa. Malibonge igama lenkosi. Ye, singalidli ixesha likamshumayeli. Singalidli ixesha lozofundisa. Singalidli kwenze basifumane konke ekufuneke sikufumene okanye kufumanekile. Amen. Le conference ngenye ye conference ezibalulekileyo emhlabeni. Ngiyabonga igama lenkosi. I-conference yomama ibaluleke kakhulu. Malibonge igama lenkosi. Baluleke kakhulu, baluleke kakhulu. Siyambonga uThixo ube yimpumelelo iqalile namhlanje. Ngoba beke saba ne-conference yotata apha. Ndathi nxa ndiphuma pha endlini ekuseni ndizileqa apha siyoqale sibe ngotata sodwa till emini bafike nabanye abazalwane. Uthi uIminathi kum, tata khawume kwinto efuna uxela yona. Ndithi khawuleza lethi mntanam. Uthi ngoku ndisayolungiswa pha. Malibonge igama lenkosi. Niyolungiswa pha. Ngoba lo mntana kukho into akayilindele emveni kwale conference. Malibonge igama lenkosi. Ndithe ndiyeke wena ndihamba ndangena emotweni. Amen. Yaye sasigcwele apha ke intsimbi lo lenye intsimbi. Ukhona utata basefish hook. Ukhona utata basefish hook ayihleka ucenga. Wayekhona apha. Amen. Abatata basefish hook basamane beyithetha nako kulo conference. Yambonga uThixo. Siyekile yotata. Uyabona le sikuyo. Yomama ibaluleke kakhulu. Ngibonge igama lenkosi. Aba omama abazali emakhaya baxakiwe ngabantwana. Lithuba eli. Chance yenu le bomama. Ngibonge igama lenkosi. Abazali, abantwana abanye abalapha abanabo abazali abalapha abakhonzayo. Li chance le. Ngibonge igama lenkosi. Siyambonga uThixo beyimpumelelo le conference. Abantwana abalapha bafumana umama bazazilahlela kube esifubeni. Xa kufuneke bakhale, bakhale. Xa kufuneke belatshwe amanxeba, bolatshwe amanxeba. Ngibonge igama lenkosi. Babuyele emakhaya emveni kwale conference. Women's Conference 2025 bathi siyambonga uThixo ngayo. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Uyabona nje basilapha nje. Hallelujah, sithi izandla bazalwane. Njengoba silapha nje, mambele igama lenkosi. Njengoba ndisithi ke bantwana bakaThixo iyaqala ngo-10. Ikhona eka-5 ekuseni. Ngalibonga igama lenkosi. Ikhona ekabani? Leyo ka-5 ekuseni ngeyabantu ababhinqileyo bodwa. Ngeyomama nosisi nam asikho thina. Sabakhona kule ka-10. Ngalibonga igama lenkosi. Kule yomthandazo wasekuseni asikho thina. Ndenze isithembiso ke kubazalwana abakhonza apha enkonzweni abangahlali eCase River. Ndathi sawuzama ukubancedisa ekuseni uba sibaqokelele. Bakwazi ukuyokhona abafunayo ukuya emthandazweni. Haleluya. Bazalwane, ndifuna sibambe abafunayo ukuya phi nabazalwane? Womama. Haleluya, igama lenkosi. Haleluya. Siwilling singotata, ndikhona. Ukhona utata umnukwa, ukhona utata umayungu. Haleluya. For basibaqwele omama baye emthandazweni. Omama, omama siyambonga uThixo ngale conference. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Yabona thina, mandiyithethe nje icace lento. Thina kule generation yethu, nanxa sithatha amakhosikazi, siwathatha siwafaka ezipokothweni, sihambe nawo. Malibonge igama lenkosi. Ayisekho la chance yoba ke bahlale nomama zala bake bakhandwe. Ayikho lo chance le. Sihamba nabo besida kwinkosi kwami iphesi yami. Apho ndikhona funeka bekhona umkhamo. Malibonge igama lenkosi. Now siye sibonge ke ngokwinkonzo ekuthiwa ngezolo zine, kwinkonzo ekuthiwa zii-conference omama. Kulapho khona sithi Nkosi yami ngoba hey. Malibonge igama lenkosi. Ngoba hey. Hayi yasehlula bomama. Lezi labo conference yotata yathethwa nje yacaca uba indoda mayiphakame ibe nyapha ethi yona yehlulwe ngumkhayo. Akukho nenye yaphakama. Sasilapha ngotata kuthiwa mayiphakame eyi-one apha ethi mna hayi mna hayi kwathi akekho aphakama. Omama sincedeni. Sincedeni. Hayi siyahluleka. Thetha inyani namhlanje kwenzela uba nabafana. Yabona abakonzweni ndina abafana nabo bayi-20 bawuthiwa mamthiwa. Babuza imibuzo apha enzima apha kwe-conference ndaqoma abafana. Uthi omnye bamagubhule buzo ukhona futhi abazomkhomba. Uthi senze njani? Bazawuthatha unkosikazi. Ngabe ku-right ndicele njengesithunywa sakaba uAbraham uba mathixo makanibonise. Thatha umfazi wena ubuza into. Seyizana bacwele. Haleluya, yazi umkhomba kodwa ukhona apha endlini. Haleluya, ulapha. Utheni wayiphinda songuwe? Phila izandla bacwele. Haleluya. Wadla Jesu. Walamba Sathana. Kumnandi uba lapha. It's nice to be here. Kuzokwaziwa. Oh, yes, Jesus. Oh, hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Sihambeni sibuyele emakhaya bantwana bakaThixo 5 o'clock. Uzo indicate kwanamhlanje umuntu ozadinga ilift. Khona abazana basuka kude bantwana bathi banze nje abasuka isihlandi ngapha yanxa uqabela intaba uya ngasegrab kodwa bakhona lapha. Malibonge igama lenkosi. Kunabazana abasuka eThukayi, iThukayi ngapha le. Xa ubheke eFishoek le phasi kwentaba. Kodwa bakhona apha. Malibonge igama lenkosi. Ukuchitha ipetrol nediesel ukusuka eOtswana ukuzapha asonto incinci bazalwane. Ngisho abaphangela abaphangelanga namhlanje bathi siye eKapa za drive baze eKapa. Malibonge igama lenkosi. Abanye basuke e-Eastern Cape badiniwe njengoba silapha. Yabona N2 abantwana bakaThixo vele silibale ngayo yonke enye into ukuthi ndilapha kule conference. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. 5 o'clock ngomso ekuseni siyahlangana eCase River. Hallelujah. 5:30 phofu iyaqala iservice. Yabona umuntu ofuna ukukhonzayo ngo4 sekevukile. Umuntu ofuna ukukhonza le conference ngo4 sekevukile. Akasazamli ngala 5:30 ethi nizawuthini. Ah, ufuna ukukhonza lo muntu lo. Malibonge igama lenkosi. Ndaye ndaya kwenye indawo ngapha ekhasini sesiyavala ndiyagoduka. Ndaye ngapha ekhasini kuthiwa ndiyoshumayela khona. Kwathiwa ndafowunelwa kwathiwa ke ndoda uzawushumayela ngomgqibelo kwinkonzo ka9. Phinde ushumayele nakecawe kwinkonzo ka6 ekuseni. Ndaqonda uba hayi yona nkonzo iserious ile ka9. Le ka6 bazaba ngabona zawo secaweni u6. Hey nyani lagcwala ke iholo lathi gapha umgqibelo kwamandi. The following day ngo6 xa singenayo nonkosikazi emnyango sangena iholo ligcwele lithe qhu. Abantu abavela apho bangaka ngo6. Yathi sisikelelekile ezinye indawo. He? Mona kalibu wathi ngo6 ungakhonza nabantu ngo6. Abona bakhona hayi ungawahlaza abazalwane. Hallelujah. Hallelujah sibayola jonga phansi. Hayi hayi hayi. Hallelujah hallelujah. Sawabona ke kule conference. Ngomso ke bantwana bakaThixo bakhona otata niyabona bakhona baphambi kwami bazoyifumana ichance kule conference yomama batsho abangakutsho. Amen. Ngoba sizamile, mandiphinde ndiyiphinde, bantwana bakaThixo, sizamile kwiprogram kwenzela uba ixesha silibambe. Haleluya. Zifithe zontathu eza service. Amen. Futhi kungarobheki into. Amen. Nithulule konke bomama. Kwesuku efuneka sikhonziswe iOtso, nithulule konke. Efuneka sikhonziswe iEastern Cape, nithulule konke. Efuneka sikhonziswe iCape Town, nithulule konke. Amen. Yabona, ngokugqibela nje, abantu abamama babone apho bonke abe ndisuka nabe Eastern Cape. Suke Eastern Cape, mamntwana. Abekho bonke la group endihamba nayo apha. Haleluya. Oh hayi, nangu umgebe yedwa ukhona. Amen. Abanye babanjwe izincwadi, babanjwe izincwadi. Amen. Pha eEastern Cape, mama Dolo. Haleluya. Yabona ke, pha eEastern Cape kuve kwaguquka ingwevukazi. Ha, amaxhegwazana ahamba ngentonga athi siyayifuna le vangeli. Ingwevukazi. Ah, ndambonga uThixo, ngikhumbula ngcini uthi usiphokazi ethetha, ndabonga usindwa ngalamaxhegwazana agcwele le thetha umntanami. Uthi anawusuka le otso ndizohlala ngabantu abadala kangaka, ndabo ufuna nokulinga. Haleluya. Haleluya. Abegcwele ithetha amaxhegwazana. Haleluya. Efuna uYesu. Malibonge igama lenkosi. Ncede ke mamntwana ke nifike niwabona manje amaxhegwazana. Haleluya. Haleluya. Masihambe ke bantwana bakaThixo, sigodukeni ngomso sawudibana khona. Haleluya. Otsoni lapha. Haleluya. Awutsoni bayisithi amen. Amen, amen, otsoni. Hayi, otsoni, amen. Yini unhlazi otsoni? Oh, le otso manje niboosta ngayo le. Jesus. Ile otso kade umonakalo. Oh, Amen. Jesus. Ikhona isitrand apha endlini, isitrand makithi amen. Oh, yes, Jesus. Hawu, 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 hawu. Yeyiphi isitrand? Yeyi isitrand mayithi amen. Hallelujah. Hallelujah. Ikhona ithuka yapha endlini, makithi amen man. Hallelujah. Hallelujah. Ikhona i-Eastern Cape, makithi amen. Hallelujah. Nawe uzibala khona. Hallelujah. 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 Ikhona ikhaya elitsha. Hallelujah. Oh, hayi, ikhona ikhaya elitsha. Okay, mandiyidibanise yonke ke ikhaya elitsha nomfuleni. Ikhona iCape Town. Hallelujah. Hallelujah. Uthando lwakho luyatheka, lundiqoba amathambo ndiphele nya, lundiyekile, lundiyekile kusethandweni oyigcwele uthando lwakho luyathekama, lundiqoba amathambo ndiphele nya, lundiyekile, lundiyekile kusethandweni oyogcwele. Becela sime ngezinyawo nje kokugqibela, bazalwane, siyagoduka. Sawunikeza utata zothandaza. Ngesuhlabelele nje lo mhlabelelo, sithi uthando lukabawo liyasekhaya, lisiqoba amathambo siphele, luthi amathambo siphele ya, uthiyekile, uthiyekile usethandweni eyegcwele uthando lwakho luyathekama, luthi qoba amathambo ndiphele nya, uthiyekile, uthiyekile usethandweni oyogcwele. Inkonzo zikhuthuka. Sivala inkonzo zikhuthuka. Baleka yonke into uze ngaphambili tata. Kusethathweni. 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 Uthando lwakho uyathembama.